Kecheng abang, thank you so much pu nanglitum aphan puji pu athema ne patumi isi video alam pen nehin pen asapso kerap ponji, mate kerap dunji pu late Orville family member aphan amat haladak pen nephan alang instead kono 10 minutes bak angbong nanglitum nangshare tang share pilo lapen haladak pen nephan comment nangpilo je itum arong monit lo, lason son dak screenshot nangpaklangpo. Anumber nangpi la kalang pusi pu anumber he. Birson Ronghang si nangpi. Amat ne non contact po. Anke account number lahai hangpo pusi mathalo, kalang ni kali ni ta confirm nanglang di. Banghini bak do nangpi abang he. 91011. Parjupon pu nanglitum aphan, loudspeaker bikokpo. Pini abangke hala nephan adhok atum QR code nangchesend atum do lahai atum anta pini ba pulo, transfer ba pulo. Un-an he, nehin pen un-an rapdun pu pusi mathalo. Hello. Konatlo laleng ho? La Tapat ra. Tapat di, nangli late Orville apine lo ma? Oh, kalang, asopo abang. Oh, asopo lo di. Kalang. Oh, ne ta inut Karbi lo he, ose thangthe bo. Iso lahai ave bo. Ave ta, non ako ke. Mephun di. Ako. Nangli QR code do ma? Hala GPay do ma, so number lo mate bank account? GPay do. Oh, do di. Oh, PhonePe do. PhonePe do di. Pulote nangli nephan laso number lo. Oh. QR code nang-send nang, ya, pu masa. Oh, nang-send det tha. Ne ong-o kali seta asapso bak nangrapdun po puja lo matha he. Chok di. Oh, chok sa thangthe. Di. Ana nangli konat pen ne ta ha? Ne Karbi Anglong sor lo, West ma lo ne ta he. West ma. Cholo Karbi lo tio, Karbi lo abang jok seta he. Kalang lo ta, kalang. Lagi le confirmation ma nang call thupo kali, nang list nang call thu ne, chok bo mane long lo jat pusi ta he. Chokji di. Oh, oh, chok. Oh, chok sa. Nang-send plot tha nangli. Acha, nang-send, send. Okay. QR code nang-send po pusi pu. Okay, non dolang lapu inut aphan pi-er aphi kaprek atum ta dolang, inut banghini aphan ke transfer po, paklang po nanglitum aphan. Ase proof si nangtum aphan, nanglitum aphan paklang nangkok le. Adhok atum ke chobai jat pu nangpuji mati. Si lahai ta chelang po nangkok ti. Lahai chepaklang akam kali he, monit aphan kerap seta. Long monit atum akimi akhai no do do ba didi. Si lahai ta lang po nangkok, lang, lang, lang. WhatsApp number, WhatsApp do ke ta? WhatsApp do ma. Oh, WhatsApp do. Kalite nangli bank details do ma, account number do mante? Account number abang neli hadak sedek ko ha. Ne nangliphan ne message nangpirong pu ne de. Ne Kalau WhatsApp along nangpitha te. WhatsApp do di laso number lo? Oh, do, do, do. Acha. Neli abang sopo klenglo puja lo ma? Neli abang adap abang sa. Adap abang abang. Oh, akleng. Oh, second abang di, akleng ta dolang di. Oh, neli abang number 2 abang. Total abang ko-an lo korte ingjir? Nelitum korte ingjir abang avedet sir ma. Bang pho. Oh, kalang. Sonjit Timung di. Ne nang transfer lo de mo, ne kaprek akam lo do chelang amat mo jongsi keso lahai pini sung-o ahut son ason pulote hospital dam ahut ason tangka lahai siksak pulote nephan nang contact ta chok de, ne un-an nang help aphan bor-ipo, nang rapdun aphan bor-ipo. Chok bo? Oh, chok sir, chok. Chokji di. To ante ne kaprek aphan call thulang de ante. Oh, ito sir ta. Okay. Aro inut alangli ta nephan kitab anam aphan sapso help nangchohang, Omorjit Ingti pu, dak nanglitum screenshot nangpaklangpo. Sir nangliphan nangkahumri alam kethepik kali, neli kesung ajoine si nangli along kerap nangchohangji pu. Akesung son, mane kitab he HSLC exam aphan ason aphan kitab namji pusi kipu guide he. Tang paklangpo nanglitum theklongpo. Ma alangli abang number chipi pen Messenger along nephan he. Directly message nangpi. Ma QR code tha nangchesend lo. Neli scanner lo sir. Amatsi kitab namji pusi pu. Amat ahok ne chobai ne ne chit ne, seta kitap namji pusi pu, amatsi Amarjit Ingti aphan ta ne transfer po, kitap nam tangka an piponpo pusi pulo, mathalo. Anke lason athak, la ta ne non transfer po, anke komatne ta do inut akeng keso pupon. Tamil Nadu along pu me-ong, a-number nangchesend sede, nangli jongsi nanglangbom pulote, nephan nangli number nangche-share damnon comment along seta, YouTube along comment si ne pi nephan, amat ne number hanglo, amat pilo ne, pilo ne pi thek thu longle. Jongsi nanglangbom pulote, nangli nephan number le Messenger along direct nang connect non kali pulote, YouTube along comment along pusita, nangli pini non nephan he. Number nangche-share det non dak he. Ne nang call po nangliphan. De, ke, akeng so ne pini pupon kam keklem aphan, Tamil Nadu pu me-ong ho. Dak dam ma akeng so det. Keso, akeng so apot nangrap tha pusi pu lasi. Un an ne rap aphan bor-ibomlo. Ong o o kali seta, ong pikpik kali seta. Si asapso dak ese proof nanglitum aphan nangpaklang nang tumi. Abangke contact rilo longlo. Si kaprek akam do dolang si ne la-an ta pini apot Amarjit aphan ta lapen. Yes, kaprek atum abangke Christmas aphan lahai puta nanghang abang do he lason. Anke adhok atum abangke la Falcon langdun aphan puta nanghang abang do lasi. Needy people adi la kenangsot important keso puno mate kaprek prek he. Halason along abangsi ne abangke help ning hang, mane jangthu thai aphan tha ho. Mane choi nam aphan lason aphan abangke, I don't think la needy o hormu kali, sung o kali lason abangke pusi ne matha di lasi. Sung ahok ha kesung kitap nam punon mate lahai fee aphan di, lahai fee, lahai aphan pute chok he, lason ahin abangsi ne abang nangrappo pusi mathalo. Kali pulote angton aphan ne ta pilap ne mate ne ke minister ta kali, jat ta kali ho, ne businessman kethe ta kali ke lasi. La sung pikpik atum he. Mate lahai atum aphan abangsi ne ahin pen abang nangrappo pusi mathalo lasi. La program dun aphan lahai aphan abang nangpi un-e. I'm sorry, guys. Chetongthu nang next ne kaprek mane transfer ne dolang lasi ne lahai check klempo. Sapso nangpaklang phruilo, okay.